Amerkanti d tfirellest. Ad yili yiwen igellil, ass-nni segmi itetti, fell-as Rebbi ad d-iferreǧ, ad yuɣal d amerkanti. Segmi yebɣa ad yeɣrem lḥif-nni akk yesɛedda, ad yekker yebnu axxam ur yebni ḥedd am winna. S lemṭerḥ d tewwura-s, afrag ɣas lɛeb ddabex, izzi-yas-d s bab ddar, d axxam mačči d akellex. Ilermi qrib ar d-ifak, yenna-as rǧu ar t-id-ẓreɣ, ad yaweḍ inadi-t-id akk, armi iteddu ad d-yeffeɣ. Dɣa ad imuqel iwali ɣer yiwet si tɣemmar-is, di tfirellest la tbennu, la tessalay di lɛecc-is. Ad yeqqim din ittnezzih di tfirellest d ccɣel-is, d-ittawin iẓiw-iẓiw bac ad tessiw arraw-is. I wasmi ara d-lalen, afen-t-id ayen ihegga, aɣilif ɣef win yurwen, melmi yella ɣef dderya. Deg urgaz ɣer-s ad yenṭeq. Ini-as bu, a tilufa, ayen akka tekkiḍ tura, di ccedda tefkiḍ-d ayla-m, i wakken ara tebnuḍ tanezduɣt deg yiwen wass, imi ass-a neɣ azekka ad am-tt-id-hudden si lsas. Wigi-nneɣ d ixeddamen, asmi ara d-awḍen ɣur-s, mačči d ayen m-ttaǧǧan, ɣer lqaɛa ad d-glun yes. I yernu nnin-as atan, a lalla ad am-tt-ǧǧen. Ya Rebbi ad teqqimeḍ deg-s, tafsut-agi kan dayen. Ur ɛad ikfa ameslay, ad d-inser yiwen weẓru. Rebbi ma yebɣu s kra, yawi-yas-tt-id deg uqerru. Ageswaḥ ar tifeddex, di Rebbi semɣer-as tita, ad yernu acu ara yernu, teglu yes ɣer taggara. Ayagi akk d lmubina, yefka-t-id Rebbi i lɛebd-is, i wakken ad iẓer d akken ur yeḍmin ḥedd iman-is. Arma d asma tuɣaleḍ s anga d-tekkiḍ akkenni, in-as tudert d areṭṭal, cci Rebbi yeqqel i Rebbi.